Halo, di video kali ini aku akan bagikan gimana caranya supaya default browser di iPhone kita ini jadi Google Chrome. Awalnya default browser itu standarnya adalah pakai Safari seperti ini. Nah, ini caranya untuk kita ganti menjadi Chrome, itu caranya cukup mudah. Teman-teman harus download dulu Chrome-nya. Setelah teman-teman download, di sini kebetulan aku pakai iPhone 6, tapi semua iPhone harusnya sama caranya. Kita langsung aja ke pengaturan. Setelah itu, teman-teman pergi ke scroll ke bagian bawah, cari yang namanya Safari. Nah, kemudian teman-teman pergi ke menu Safari ini. Di sini ada yang namanya App Browser Default. Kebetulan ini udah aku ganti. Jadi, jika sebelumnya seperti ini, teman-teman ganti aja centangnya ke bagian yang Chrome. Setelah itu, kita kembali. Kembali. Nah, sekarang sudah menjadi defaultnya sudah beralih ke Chrome. Sekarang Chrome-nya sudah menjadi default. Kita coba kita cek. Kita pergi ke setelan di sini. Browser default. Caranya sama sih. Coba kita buka setelan Chrome. Di sini aplikasi browser defaultnya sudah Chrome ya, sudah diganti, sudah bukan Safari lagi. Oke, itu aja untuk tutorial kali ini. Terima kasih sudah nonton, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.